Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki he tau aʻusia mai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Efiafi Sāpate eni, ko hono 20 Maʻasi ʻo e taʻu 2022. Fiefia ke ʻoatu eni e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē siʻi kaungā Kalisitiane, tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻa e Kautaha Lautohi Tapu, ʻoku ʻiloa ko e Hōfangahau Monūʻia. Pea ko e hoko atu eni ʻo ʻetau fononga pilikimi ʻi he tohi Sēnesi, pea mo e talanoa ko ia ʻo ʻEpalame. Tuku muʻa e faingamālie ko eni ke tau kamata ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e ʻamanakiʻanga ʻo e ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻu tangata. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻa ke ui ʻa ʻEpalame mo Sēlai ke na hiki mei ʻUa ʻo e kau Kalitia ki he Kēnani, ko e fonua kuo ke talaʻofa. Efiafi ni mau ʻunuʻunu mai ke hokohoko atu ʻa ʻemau fononga pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi vahe ʻo e tohi Sēnesi. Mau fakaafeʻi koe Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fakahinohino mo e faiako lahi, ke ke akoʻi kimautolu. Vali taʻataʻa e ʻātakai mo e ʻatimosifia ʻo e ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ni. ʻOua naʻa ʻi ai ha fili te ne ʻohofia homau ʻātakai ke uesia ai ʻa e fekau ʻo e efiafi ni. Kae tuku ke ʻalu atu mālohi heletā fakatoumata hoʻo folofola ʻi he efiafi ni, ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho kakai. Tāpuaki mai ʻOtua e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fiefia ʻaupito ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni, hoko atu ʻa ʻetau ako moʻui ʻi he Tohi Tapu. Tau hoko atu eni ʻi he tohi Sēnesi, vahe 14 mo e vahe 15, ko e lēsoni ia ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou kole pē ke u lau atu pē, kapau ʻoku hena pē hoʻomou ngaahi Tohi Tapu, mou muimui mai pē ke tau fononga fakataha, Sēnesi vahe 14 mo e Sēnesi vahe 15. Vahe 14. Tokua ʻi he kuonga ʻo ʻAmilafeli ko e tuʻi Saina, mo ʻAlioke ko e tuʻi ʻElasa, mo Kotololokoma ko e tuʻi ʻIlami, mo Titale ko e tuʻi Koimi, naʻe tau ʻa kinautolu ni mo Pela ko e tuʻi Sōtoma, mo Pilesa ko e tuʻi Komola, mo Sinape ko e tuʻi ʻAtima, mo Semepa ko e tuʻi Sipoimi, mo e tuʻi ʻo Pela, ʻa ia ko Soa. Naʻe fakakautaha ʻa kinautolu ni ʻo nau omi ki he talalo ko Sitimi, ʻa ia ko e Tahi Māsima. Ko e taʻu ʻe 12 naʻa nau nofo kia Kotololokoma, ka ʻi hono 13 ʻo e taʻu naʻa nau tuʻu. Pea ʻi hono 14 ʻo e taʻu naʻe omi ʻa Kotololokoma mo e ngaahi tuʻi naʻe kau mo ia, ʻo nau haha ʻa e Lifaimi ʻi ʻAsiteloti Kaʻanaimi, mo e haʻa Susi ʻi Hami, mo e haʻa ʻEmi ʻi Save Kiliataimi, kae ʻumaʻā ʻa haʻa Holi ʻi honau moʻunga ko Seia, ʻo aʻu atu ki ʻElipelana, ʻa ia ʻoku ʻi he veʻe toafa. Pea nau foki hake ai ʻo nau aʻu ki ʻEni Misipate, ʻa ia kuo Kētesi, pea nau haha ʻa e fonua kotoa ʻo haʻa ʻAmaleki, pea mo haʻa ʻAmoli, ʻa ia naʻa nau nofo ʻi Hasoni Tamali. Pea ō atu ʻa e tuʻi Sōtoma mo e tuʻi Komola, mo e tuʻi ʻAtima, mo e tuʻi Sipoimi, mo e tuʻi ʻo Pela, ʻa ia kuo Soa, pea nau fakatē ʻenau tau kiate kinautolu ʻi he talalo ko Sitimi. ʻIo, kia Kotololokoma ko e tuʻi ʻIlami, mo Titale ko e tuʻi Koimi, mo ʻAmilafeli ko e tuʻi Saina, pea mo ʻAlioke ko e tuʻi ʻElasa, ko e tuʻi ʻe toko fā ki he tuʻi ʻe toko nima. Pea ko e talalo ko Sitimi naʻe lahi ai ʻa e tōkanga kelepulu, pea feholaki ʻa e ongo tuʻi ʻo Sōtoma mo Komola, ʻo na tō ai. Pea ʻilonga ha toe naʻe hola ki he moʻunga. Pea nau fetuku ʻa e koloa ʻo Sōtoma mo Komola, mo ʻenau meʻakai, pea nau ʻalu. Naʻa nau ʻave foki ʻa Lote ko e tokoua, ko e foha ʻo e tokoua ʻo ʻEpalame, pea mo ʻene koloa, pea nau ʻalu mo kinautolu, he kuo ne nofo fonua ʻi Sōtoma. Pea haʻu ʻa e tokotaha naʻe hao mai ʻo ne fakaʻilo kia ʻEpalame ko e matāpule Hepelū, he naʻe ʻapitanga ia ʻi he ʻuluʻoke ʻo Mamili, ʻa ia ko ha matāpule ʻAmoli, ko e tokoua ʻo ʻEsikoli mo e toko ua foki ʻo ʻAneli. Pea ko kinautolu naʻe ai ʻenau talite mo ʻEpalame. Pea ʻi he fanongo ʻe ʻEpalame kuo taki pōpula hono tokoua, naʻa ne fakateholo atu ʻene kau tau, ko e kakai tonu ʻo hono ʻapi, ko e toko 300 mo e toko 18, pea ne tuli ʻo aʻu ki Tani. Pea ne vahevahe ʻene tau, ʻo ne ʻohofi poʻuli kinautolu, ʻe ia mo ʻene kau tamaioʻeiki. Pea ne taaʻi kinautolu, ʻo ne tuli ʻo aʻu ki Hopa, ʻa ia ʻoku tuʻu ki he tokelau ʻo Tāmasikusi. Pea ne foki mai mo ia ʻa e koloa kotoa, kae ʻumaʻā ʻa Lote ko hono tokoua. Pea ne toe ʻomi ʻene koloa, mo e kau fefine foki, mo e kakai. Pea ʻalu atu ʻa e tuʻi Sōtoma ke fakafetaulaki kiate ia ʻi heʻene foki mai mei he taaʻi ʻo Kōtololokoma, mo e ngaahi tuʻi naʻe kau mo ia. Pea ne aʻu ki he talalo ko Save, ʻa ia ko e talalo ʻa tuʻi. Pea ko Melekiseteki ko e tuʻi Sālema, naʻa ne ʻalu atu mo ia ʻa e mā mo e uaine, pea ko e taulaʻeiki ia ʻo e ʻOtua taupotu. Pea ne tāpuakiʻi ia ʻo ne pehē, Ke fakamonūʻia ʻa ʻEpalame ʻe he ʻOtua taupotu, ko ʻene meʻa ʻa langi mo māmani. Pea mālō muʻa mo e ʻOtua taupotu, kuo ne tuku ho ngaahi fili ke ke faʻiteliha ai. Pea ne ʻatu hono ʻinasi ko e vahe hongofulu ʻo e meʻa kotoa pē. Pea meʻa ʻe he tuʻi Sōtoma kia ʻEpalame, Tuku mai ʻa e kakai pē, ka ke maʻu ʻe koe ʻa e koloa. Pea pehē ʻe ʻEpalame ki he tuʻi Sōtoma, Naʻa ku hiki hoku nima kia Sihova ko e ʻOtua taupotu, ʻa ia ko ʻene meʻa ʻa langi mo māmani. ʻIlo ʻe au ʻo kapau te u toʻo ha tuʻoni filo, pe tau sū ʻi he meʻa ʻoku ʻaʻau, naʻa ʻiloange te ke lau, ko au kuo koloaʻia ai ʻa ʻEpalame. Ngata pē ʻi he meʻa kuo kai ʻe he kau siana ni, ʻio mo e ʻinasi ʻo e tuʻunga meʻa naʻa mau ō mo au, ʻa ʻAneli mo ʻEsikoli mo Mamili, ko kinautolu te nau toʻo honau ʻinasi. Vahe 15. Hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko ʻa e folofola ʻa Sihova kia ʻEpalame ʻi ha vīsone ʻo pehē, ʻEpalame, ʻoua naʻa ke manavasiʻi, ko au ko hoʻo pā, ʻe lahi ʻaupito hoʻo totongi. Pea pehē ʻe ʻEpalame, ʻEi Sihova, ko e hā te ke ʻomi? He ko ʻeku hiki paʻa eni, pea ko e matāpule ʻo hoku ʻapi ko e tama Tāmasikusi ko ʻEliesa. Naʻe pehē foki ʻe ʻEpalame, Ko eni kuo ʻikai te ke ʻomi haku hako, pea vakai ko e tokotaha ʻi hoku kau nofoʻanga te ne ʻea kiate au. Pea ʻiloange naʻe hoko kiate ia ʻa e folofola ʻa Sihova ʻo pehē, ʻOku ʻikai ko eni ia te ne ʻea kiate koe, kae kehe, ko e tokotaha ʻe haʻu mei ho manava, ko ia ia te ne ʻea kiate koe. Pea ne taki ia ki tuʻa, ʻo ne meʻa mai, Hanga hake ā ki he langi, pea lau ʻa e ngaahi fetuʻu, pe te ke lava hono lau. Pea ne folofola kiate ia, ʻE pehē ho hako. Pea ne tui kia Sihova, pea ne lau ia maʻane māʻoniʻoni. Pea ne folofola kiate ia, Ko Sihova au, ko au naʻa ku ʻomi koe mei ʻUa ʻa e kau Kalitia, ke ʻatu ʻa e fonua ni moʻou tofiʻa. Pea pehē ʻe ia, ʻEi Sihova, te u ʻilo ʻi he hā te u maʻu ia? Pea ne folofola mai, ʻOmi maʻaku ha pulu fefine ʻoku 3 taʻu, mo ha kosi fefine ʻoku 3 taʻu, mo ha sipi tangata ʻoku 3 taʻu, mo ha kulukulu, mo ha lupe mui. Pea ne ʻomi maʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ngaahi meʻa ko ia kotoa, pea ne fahi ua kinautolu ʻo tuku fakafeangai ʻa e ngaahi faʻahi, ka ko e ongo manupuna naʻe ʻikai te ne fahiʻi. Pea ʻi he hifo mai ʻa e fanga manupuna ke kai ʻa e ngaahi konga manu, naʻe fakaheʻe kinautolu ʻe ʻEpalame. Pea ʻi he hifo ʻa e laʻā naʻe tō ha mohe maʻu kia ʻEpalame, pea ʻiloange naʻa ne vavana, he hoko ha poʻuli kehe kiate ia. Pea ne folofola kia ʻEpalame, Ke mātuʻaki ʻilo ʻe he nofo muli, ke mātuʻaki ʻilo ʻe nofo muli ʻa ho hako ʻi ha fonua ʻoku ʻikai ʻonautolu. Pea te nau ngāue ki he kakai ko ia, ʻa ia te nau ngaohikoviʻi kinautolu ʻo 400 taʻu. Ko ia foki ko e kakai te nau ngāue ki ai te u fakamaauʻi ia ʻe au. Pea hili ia te nau ʻalu atu mo e koloa lahi. Ka ko koe te ke ʻalu fiemālie pē ki hoʻo ngaahi kui, ʻe tanu koe kuo ke toulekeleka ʻaupito. Pea ʻi hono fā ʻo e toʻu tangata te nau foki mai, he kuo teʻeki ke lato ʻa e kovi ʻa e haʻa ʻĀmoli. Pea faifai pea tō ʻa e laʻā, pea poʻuli matolu, pea ʻiloange ko ha hōvani ʻoku kohu, mo ha ʻuloʻi afi ʻoku hāʻele atu ʻi he vahaʻa ʻo e ngaahi konga manu ko ia. ʻI he taimi ko ia naʻe fai fuakava ʻe Sihova mo ʻĒpalame ʻo pehē, Kuo u ʻatu ki ho hako ʻa e fonua ko eni, mei he vaitafe ʻo ʻIsipite ʻo aʻu ki he vaitafe lahi ko ʻEufaletesi, ʻa e haʻa Keini, mo e haʻa Kenasi, mo e haʻa Katemoni, mo e haʻa Heti, mo e haʻa Pelisi, mo e haʻa Lifaimi, mo e haʻa ʻAmoli, mo e haʻa Kēnani, mo e haʻa Kilikesa, mo e haʻa Siepusi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, tuku muʻa ke hoko ʻa e lea hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto, ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona. Pea tuku muʻa ke ʻalu atu mālohi ʻa e heletā fakatoumata hoʻo folofola ʻi he efiafi ko eni, ke ne maioioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho kakai. Ko ia e lotu ʻoku mau fai, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki heʻetau aʻusia mai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ke talitali lelei kimoutolu ki heʻetau ako Tohi Tapu ko ia ʻo e efiafi ni, pea mou kātaki pē ʻi he ngali lōloa ʻa e lēsoni he efiafi ni, ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻetau lau ʻa e Tohi Tapu, tau lau lea e folofola, ʻikai ke ngata pē heʻene tokoni kiate kitautolu ke fakamāʻopoʻopo ʻetau fakakaukau ki he meʻa ʻoku tau lau, ka ʻoku ʻi ai pē mo e faʻahinga mālohi makehe ia ʻo e folofola ʻi he taimi ʻoku tau lau ai ʻi he ʻetimosifia hotau ngaahi loto fale, pe ko e ngāueʻanga, pe ko fē pē ʻa e feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Kiate kimoutolu ko ia ʻoku mou toki kau foʻou mai he uike ni, lolotonga fononga eni ʻa ʻetau series, pe ko ʻetau malanga hokohoko, pe ko e ako Tohi Tapu hokohoko, ʻi he fononga pilikimi ko ia ʻo e tui ʻi he moʻui ʻa ʻĒpalahame, pe ko ʻĒpalame. Te tau fononga ai he ngaahi uike mo e ngaahi ʻaho ko eni ka hoko mai, ʻo tau ngāueʻaki ʻa e efiafi Sāpate mo e efiafi Tuʻapulelulu ke fakakakato ai ʻo fononga ai ʻo aʻu ki he Falaite Lelei pea mo e Sāpate Toetuʻu. Ko e fakaʻamu ke tau toe fakaloloto ange ʻi he talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa, pea mo ʻene felāveʻi ko ia mo e faʻahitaʻu faka-Kalisitiane ʻo e Lēniti. ʻI he efiafi ni te tau fakamamafa ʻa e ako Tohi Tapu efiafi ni he Sēnesi vahe 14, pea mo e vahe 15. Pea hangē ko ia kuo mou meʻa mai ki he talanoa kuo u lau atu he efiafi ni, ʻoku vahevahe ʻa e talanoa ʻo e vahe 14 mo e vahe 15 ki he konga lalahi ʻe tolu. Ko e konga ʻuluaki, ko e veesi ʻuluaki ia ki he 16, ko e hanga ia ʻe ʻĒpalame ʻo tauʻi ʻa e ngaahi fili ko ia pe ko e ngaahi fonua naʻa nau hanga ʻo taki pōpula ʻa Sōtoma mo Komola, ʻo kau ai mo Lote, ko hono tokoua, pe ko e foha ko ia hono tokoua ko Nehoa. Naʻe kau ia ʻi hono taki pōpula atu ʻi he ngaahi kautau ko eni ʻo e talanoa. Ko e konga hono ua, ko e veesi 17 ki he 24, ko e fetaulaki ia ʻa ʻĒpalame pea mo Melekiseteki ko e tuʻi Salema. Pea ko e vahe 15 leva kakato mei he veesi ʻuluaki pē ki heʻene ʻosi, ko e talanoa ia ki he toe fakapapauʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene kovinānite pea mo ʻĒpalame, ke ne tāpuekina ʻa ʻĒpalame mo fakamonūʻia ʻa hono hako. Ka ʻi he efiafi ni ʻoku fakaʻamu pē ke tau hanga fakatokangaʻi, kuo ʻosi mavahe mai ʻa ʻĒpalame pea mei ʻUa e kau Kalitia, kuo ʻosi aʻu mai eni e fononga ʻa ʻĒpalame ki he fonua e talaʻofa. Pea naʻe pau pē ke māvae ʻa ʻĒpalame pea mo Lote, mei heʻetau ako fakamuimui, pea fili ʻa Lote ki he seakale ko ia ʻo Soatani, ne haʻu pē ʻo nofo ʻo hanga lelei atu pē ki Sōtoma pea mo Komola. Pea fai atu pē, fai atu pē, pea hiki atu leva ʻa Lote ʻo nofo ʻi Sōtoma pea mo Komola. Pea ʻi heʻene nofo ko eni ʻi Sōtoma, feʻunga ia pea mo e hoko ʻa e tau ʻi he fonua ko eni ʻo Sōtoma pea mo Komola, ʻa ia ko e haʻu ʻa e ngaahi tuʻi ʻe fā, ʻa ia ko e ngaahi puleʻanga ai pē ia ʻe fā ʻo nau ʻohofi ʻa e ngaahi puleʻanga ʻe nima, ʻa ia naʻe kau ai ʻa Sōtoma pea mo Komola. Pea pehē naʻe ʻulungia ʻa e tau, ʻo foʻi ʻa e faʻahi ko ia ʻa e kau Sōtoma mo e kau Komola, pea ikutaki pōpula leva kinautolu ʻe he puleʻanga ko ē ʻe fā naʻe mālohi. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakatokangaʻi ʻuluaki ʻi he efiafi ni, kaungā Kalisitiane, tau fakatokangaʻi ange ko ʻetau moʻui fakakalisitiane, kuo pau ke ʻi ai e tau. ʻOku mahino he talanoa, ʻoku ʻosi ʻomai ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia kia ʻĒpalame. Pea ko e anga ʻetau fakakaukau, faingofua pē meʻa kotoa, ʻosi monūʻia pē ʻa ʻĒpalame, ʻikai ke toe ʻi ai ha fili ia ke toe fehangahangai mo ia. Ka ʻoku ʻikai ke pehē. Ko e vahe 14, ʻoku hoko ʻa e tau ko eni, pea neongo ʻoku ʻikai ko e tau hangatonu mai ia kia ʻĒpalame, ke pehē ko ʻenau ʻohofi ʻa ʻĒpalame, ka koeʻuhi ko ʻenau ʻohofi ʻenautolu ia ʻa Sōtoma, ka naʻe ʻi ai ʻa e kaunga ʻa ʻĒpalame ki Sōtoma, koeʻuhi ko hono kāinga ko eni ko Lote, naʻe siʻi nofo ia ʻi Sōtoma. Pea ʻoku tau sio leva ai he efiafi ni kāinga, ʻoku hoko e faingataʻa ko eni, pe ko e feinga tau ko eni, ko hano tesiʻi ia ʻo e palōmesi ko ia ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalame. Manatuʻi pē naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ʻi he Sēnesi vahe 12, veesi 1 ki he 3, ʻa e ngaahi palōmesi mo e ngaahi tāpuaki kia ʻĒpalame. Pea talaange ʻe fakamonūʻia pea ʻe tāpuaki, ko ia te ne tāpuakiʻi ia ʻe fakamonūʻia, ko ia ko ē te ne tutukuʻi ʻa ʻĒpalame ʻe fakamalaʻiaʻi ʻa e tokotaha ko ia. Ka ko e ʻaho ni, ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua ke ne maluʻi mo ne tāpuekina ʻa e fale ʻo ʻĒpalame, ʻoku hā mahino ia ʻi he vahe 14 ko eni ʻo e tohi Sēnesi ʻa e feinga tau ko eni. Ko e meʻa ke tau fakatokangaʻi ko e ngaahi puleʻanga ko eni ʻoku fakamatala ko ē ki ai ʻa e folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi puleʻanga ʻo e tuʻi Saina, ʻAmilafeli ko e tuʻi Saina, ʻAlioke ko e tuʻi ʻElasa, Kotololokoma ko e tuʻi ʻIlami, Titale ko e tuʻi Koimi, ʻa ia ko e tafaʻaki ʻe taha, ʻoku nau ʻohofi mai kinautolu kia Pela ko e tuʻi Sōtoma, Pilesa ko e tuʻi Komola, Sinape ko e tuʻi ʻAtima, mo Semepa ko e tuʻi Sipoimi, mo e tuʻi ʻo Pela. ʻA ia ʻoku tau fakatokangaʻi ʻa e fehangahangai ko eni, ko e tau ko eni, ʻoku mahino mai ko e meʻa ʻoku fai ai e fetāʻaki, ko e fiemaʻu mafai. Fetāʻaki ko ia ʻoku fai ʻi he ngaahi puleʻanga ko eni, ko e fiemaʻu mafai, pea ʻikai ngata ai ko e fakaʻamu ke nau maʻu koloa, he ko e anga ia ʻo e kuonga ko ia pea mo e taimi naʻe moʻui ai ʻa ʻĒpalame, naʻe lahi ʻaupito ʻa e taʻemaau ʻi he funga ʻo e māmani, ʻa e fekoloʻaki pea mo e ngaahi vāvātau naʻe hoko. Ka ko e meʻa ʻoku mālie e talanoa, neongo ʻa e longoaʻa mo e hohaʻa ko eni ʻa e māmani ʻo e ʻaho ko ia, ka naʻe palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalame te ne ʻiate ia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku mahino he talanoa ʻa e tuʻu hake ʻa ʻĒpalame ke ne ʻalu ke fakahaofi mai ʻa Lote. Pea ko e ʻalu ko eni ʻa ʻĒpalame, talamai ko e kau tangata ʻe 318 ʻi hono ʻapi naʻa nau fononga atu ke tauʻi ʻa e ngaahi puleʻanga ʻe fā kaukaua ko eni naʻa nau hamu ʻa Sōtoma mo Komola ʻo kau ai ʻa Lote pea mo hono kiʻi fāmili. Kāinga, lava pē ke tau sio ki he talanoa ko eni fakamahino mai ai, neongo ʻa e tuʻumālie ʻo Sōtoma mo Komola, neongo ʻa e faʻahinga monūʻia naʻe fili ki ai ʻa Lote. Ka ko e ʻaho ni ʻoku tau sio ki he ikuʻanga ko ia ʻo e monūʻia fakamatelie, pe ko e monūʻia ʻoku tuʻunga ʻi he kakano pea tuʻunga he matelie, ko hono ikuʻanga ko e fakaehaua pea mo e taki pōpula. Ko hono ikuʻanga ʻoku ʻikai ke tolonga. He ko e kuo haʻu e ngaahi haʻa tuʻi ia ʻe fā ko eni ʻo nau hamu ʻe nautolu ia ʻa e ngaahi puleʻanga ʻe nima, ʻa ia ʻoku kau ai ʻa Sōtoma mo Komola. Mahalo pē naʻe fakakaukau ʻa e tuʻi Sōtoma mo e tuʻi Komola, te nau mālohi nautolu ʻi he puleʻanga ʻe fā. He ʻoku nau puleʻanga nautolu ʻe nima. Ko e foʻi haʻa tuʻi ia ʻe nima kuo ō atu ke tauʻi ʻa e haʻa tuʻi ʻe fā. Pea ko e fakakaukau ia te nau mālohi pē kinautolu ia tokua. Ko e falala ia ki he ivi ʻo e tangata pea kau ai mo Lote. Ka ko e monūʻiaʻanga ʻo e talanoa ni, naʻe kau ʻa Sihova mo ʻĒpalame. Naʻa tau vakai ai kāinga ki he monūʻia ko ia ʻa ʻĒpalame ko ʻene kau mo e ʻOtua. Monūʻia ko ē ʻa Lote ko ʻene fāmili mo ʻĒpalame. Monūʻia ko ē ʻa e kau Sōtoma koeʻuhi ko ʻenau nofo fakataha mo Lote ko e fāmili ʻo ʻĒpalame. ʻA ia ʻoku femaʻumaʻutaki mai ʻa e ngaahi monūʻia koeʻuhi pē ko e tangata ʻa e ʻOtua. Manatuʻi pē ko e meʻa ena ʻe talaange he ʻOtua kia ʻĒpalame, te u tāpuakiʻi koe, te u tāpuakiʻi ho fāmili, pea te u tāpuakiʻi ʻa kinautolu kotoa pē te nau tāpuakiʻi koe. ʻA ia ko ia kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻane pīkinga kia ʻĒpalame, monūʻia ai pē ia. Kāinga, ko e tāpuaki ia ʻo e efiafi ni. Ko e tuʻu hake ʻa ʻĒpalame mo e toko 318 pē ʻo tauʻi ʻaki ʻa e fuʻu puleʻanga kaukaua ʻe fā ko eni ʻo ne ikuna. Ko e fakamahino ia ʻa e kau ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalame. Koeʻuhi naʻa fakakaukau ha niʻihi ia ko ʻĒpalame ko e kiʻi tangata angalelei pē ʻo ngāvaivai, hūfanga he fakatapu, ʻikai ke fuʻu mālohi ia, ʻikai ke fuʻu ikuna ia. ʻAho ni, mahino ai ko ʻĒpalame, naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene toʻa ʻi he moʻui fakalaumālie he tui. Ka ko e tangata moʻoni ia, naʻe toʻa ia ʻi he malaʻe ʻo e tau. Pea ko e ʻuhinga pē ʻo e toʻa ia ʻa ʻĒpalame, ko ʻene kau pea mo e ʻOtua. Pea fakatokangaʻi ʻalu atu ia mo e foʻi toko 318 ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa e ngaahi puleʻanga hau ko eni, ʻo hamusi mai, ʻo fakafoki mai e koloa kotoa pē ʻo Sōtoma mo Komola. Tala mai, pea kau ai pea mo Lote. Naʻe fakafoki mai pea mo Lote mo hono kiʻi fāmili ʻi he ikuna ko eni naʻe fai ʻe ʻĒpalame. ʻI hono fakahoa eni ki heʻetau moʻui fakalaumālie, kāinga, ʻoku ʻi ai pē ngaahi feinga tau. ʻOku fakaʻatā pē he ʻOtua e ngaahi feinga tau fakalaumālie ke tau fekuki pea tau fehangahangai ai mo e ngaahi fili kehekehe, ʻa ia ʻoku feinga mai ke ne hanga ʻo kaihaʻasi ʻa ʻetau fānau, pe ʻoku ne hanga ʻo kaihaʻasi hotau loto fale, kaihaʻasi ʻetau ngaahi tamai mo ʻetau ngaahi faʻē, ke nau hē nautolu pea nau afe mei he hala moʻoni mo totonu. Fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, naʻe ʻi ai ha tangata ko ʻĒpalame. Fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ko e ʻOtua naʻe kau mo ʻĒpalame. Pea makatuʻunga ai ʻa e ikuna ko eni kuo fai ʻe ʻĒpalame ʻi he feinga tau ʻo e efiafi ni. Kāinga, ko e fakamahino eni ʻe he ʻOtua ʻi he tohi Sēnesi, ʻoku ikuna maʻu pē ʻa kinautolu ʻoku nau kau ki he faʻahi ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi ko fē ʻa e faʻahi ʻoku tau kau ki ai. Pe ʻoku tau kau ki he faʻahi ko ia ʻa e ʻOtua, pe ʻoku tau kau ki he faʻahi ko ia ʻa e tēvolo. He ko e tokolahi ia ʻoku lea ʻaki pē ia ʻoku kau ki he faʻahi ʻa e ʻOtua, ka tā ko ē ko e fuʻu faʻahi eni ʻa e tēvolo ʻoku lolotonga fetakai ai. Kāinga, tau sivi he Tohi Tapu, sivi he Tohi Tapu te tau ʻilo ai ʻa e faʻahi ʻa e ʻOtua mo e faʻahi ʻa e tēvolo. Ko e faʻahi ʻa e tēvolo ʻoku fakafepaki ia ki he meʻa kotoa pē he Tohi Tapu. Meia Sēnesi kia Fakahā. Fakatokangaʻi ange ko e Tohi Tapu ko ē ʻoku tau talanoa ki ai ko e Tohi Tapu kakato. Meia Sēnesi kia Fakahā. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e filifili, ke tau fili veesi pea toʻo atu e veesi pea tau pehē, ʻō, Fuakava Motuʻa ʻoku taʻeʻaonga, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau malangaʻi tautolu ʻa e Fuakava Motuʻa, tau nofo pē tautolu he kelesi. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau nofo pē nautolu ia he lao kae liʻaki e kelesi. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau nofo pē nautolu ia ʻi he tohi Fakahā, he talanoa e ʻaho fakamui kae liʻaki e toenga ia e Tohi Tapu. Ko e fakaʻamu ko ē ʻo e efiafi ni, lau kakato e Tohi Tapu, kae kakato ʻetau aʻusia ʻo e ʻOtua. Efiafi ni, mahino mai ʻoku ʻi ai e tau kuo pau ke fehangahangai mo e tangata mo e fefine kotoa pē. Christianity is a battlefield. ʻOku ʻi ai e malaʻe tau kuo pau ke ikuna ʻa e tangata mo e fefine tui kotoa pē ʻi heʻene kau pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai he himi ʻa e Uēsiliana 507, veesi fakaʻosi, ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu, ke ne ʻamanaki ʻe ʻi ai ha tau. Ka ka lava ia kuo tō maʻana ʻa e moʻui taʻengata. Mavahe mai eni ʻa ʻĒpalame pea mo Sēlai mei ʻUa e kau Kalitia, nau haʻu pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fili. Ka ko eni kuo nau aʻu mai ko eni lolotonga pē ʻenau nofo nonga kuo ongo mai ʻoku ʻi ai e fili. Fakatokangaʻi ange kāinga ko e moʻoni ia ʻetau lotu ke ʻi ai e fili. Kapau ʻosi ange hoʻo lotua koe ʻoku ʻikai ke ongoʻi koe ʻoku ʻi ai ha fili, ʻikai ke lauʻi koe ha taha, ʻoku hangē ʻoku manakoa pē koe, pasipasiʻi pē hoʻo ngāue kotoa, ʻikai ke ʻi ai ha fakatanga atu ia, toe vakavakaiʻi ʻeta lotu. He ko e lotu kuo pau ke fou he faingataʻa. Kuo pau ke ʻi ai e ngaahi fakaanga, pau ke ʻi ai e ngaahi fakatanga, pau ke ʻi ai e kakai te nau fehiʻa tuʻungaʻa mai kia kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia naʻa tau fai atu ha kovi, ka koeʻuhi pē ko ʻetau Kalisitiane mo ʻetau ʻofa ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatokangaʻi he ʻaho ni e ngaahi lotu ko ia ʻi māmani, ko e lotu faka-Kalisitiane pē ʻoku vaʻinga ʻaki ʻe māmani mo fakakata ʻaki he ʻaho ni. ʻOku teʻeki ke tau fanongo tautolu ʻoku fakakata ʻaki ʻa e Mosilemi mo e Puta mo e Hinitū. Ko e Kalisitiane pē ʻoku fakakata ʻaki, pea takuanoa ʻaki e huafa ʻo e ʻOtua faka-Kalisitiane ʻi he ngaahi faiva mo e ngaahi filimi. ʻOku nau lea ʻaki Jesus Christ, Holy Spirit, nau vaʻinga mo fakakata ʻaki e huafa ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai lava ia ke nau fakakata ʻaki ha ʻotua kehe. Mahalo ko ʻenau ilifia naʻa pomuʻi kinautolu ʻo hoko ha faingataʻa. Ka ʻoku tau sio ko ē ki ai he efiafi ni, naʻe mahino kia ʻĒpalame ʻa ʻene kau pea mo e ʻOtua. Pea kuo hoko ʻa ʻene ikuna ko eni he tau, ke ne ʻoatu ʻa e fekau mālohi ki he ngaahi puleʻanga ko eni naʻe faitau ko eni ʻi he talanoa e tohi Sēnesi, ke tala kiate kinautolu e mahino ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo langi mo māmani. ʻOku toe fakailifia ange hono mafai pea mo hono fuʻu ivi ʻi he ivi ʻo e tangata fakamatelie. ʻOsi ko ia e ikuna ʻo e feinga tau, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko ʻetau moʻui faka-Kalisitiane ʻoku ʻi ai pē ʻa e malaʻe tau. Pea fakatokangaʻi ko e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ki ai ʻoku ua maʻu pē faʻahi. ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻa e faʻahi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e faʻahi fehangahangai pe ko e tuʻu fakafili ki he ʻOtua. ʻI he feituʻu kotoa pē, aʻu ki he ngāueʻanga, ʻoku ʻi ai maʻu pē faʻahi ʻo e lelei, ʻoku ʻi ai maʻu pē faʻahi ʻo e kovi. Ka ko e fakaʻamu ko ē he efiafi ni, kapau ko e kakai kitautolu kuo fai kovinānite mo e ʻOtua, kapau ko e kakai kitautolu ʻoku tau tulituli ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, ʻoku totonu ke tau kau ki he faʻahi ʻa e ʻOtua. ʻOsi ko ē ikuna e tau, talamai he folofola, naʻe fakafetaulaki mai e ongo tangata ʻe toko ua kia ʻĒpalame. ʻUluaki ko Melekisēteki ko e tuʻi Sālema, pea ko hono ua leva ko e tuʻi Sōtoma. Pea kuo na fakafetaulaki mai kia ʻĒpalame, ʻo na fokotuʻu mai hangē haʻana fakaʻamu kia ʻĒpalame ke ne fili, pe ko hai te ne fili ai. ʻAsi mai ʻa e tuʻi Sālema, pe ko e tuʻi ʻo e melino, ko hono hingoa ko Melekisēteki. ʻOku ne haʻu, pea mo e mā mo e uaine ʻo ne foaki kia ʻĒpalame, pea ne tāpuakiʻi ʻa ʻĒpalame. ʻaki ʻa e tāpuaki fakalaumālie. Pea ne fakamahino ai kia ʻĒpalame, ko e ʻuhinga ʻene ikuna ko ia ʻa e tau, koeʻuhi ko Sihova. Pea fakafetaʻi, naʻe tali ʻe ʻĒpalame ʻa e fakaafe ko ia ʻa Melekisēteki, pea ne ʻoatu kia Melekisēteki ʻa e vahe hongofulu ʻo e koloa naʻa ne maʻu ʻi heʻene feinga tau. Pea hili ko ia e ʻalu ʻa Melekisēteki, toe ʻasi mai mo e tuʻi Sōtoma ʻo fakafetaulaki mai kia ʻĒpalahame, pe ko ʻĒpalame. Pea ʻoku ne tala mai kia ʻĒpalame, fakafoki mai ʻe koe ʻa e kakai. Fakafoki mai ʻe koe e kakai, ka ke maʻu ʻe koe e koloa. Kāinga, hangē ʻoku ongo tatau ʻa e lea ʻa e tuʻi Sōtoma mo e lea naʻe fai he tēvolo kia Sīsū. Kiʻi punou mai pē, pea te u ʻoatu kiate koe ʻa e meʻa kotoa pē. Kātoa e koloa kotoa pē ʻe ʻoʻou ia, kapau te ke punou ʻo lotu mai kiate au. ʻAi fakafetaʻi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e tui ʻa ʻĒpalame naʻe ʻikai ke toe mavahe mei he ʻOtua. Naʻe ʻilo ʻe ʻĒpalame ko e makatuʻunga ʻo ʻene ikuna ʻa e tau, ʻoku ʻikai ko e tuʻi Sōtoma, pea ʻoku ʻikai ko e ivi ʻo ʻĒpalame mo ʻene kau tangata ʻe toko 318, ka ko e ivi ʻo Sihova. Ko e fakamonūʻia ʻa Sihova naʻe makatuʻunga ai ʻene ikuna. Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe ʻĒpalame, talaange ʻe ʻĒpalahame, ʻikai. He ʻikai ke u toʻo ʻe au ia ha koloa ʻe taha. Koeʻuhi naʻa faifai kuo ke fakakaukau ko e ʻuhinga ʻeku tuʻumālie ko koe. Fakatokangaʻi ʻe ʻĒpalame ʻa e meʻa mahuʻinga. ʻOku mahuʻinga ange e tāpuaki fakalaumālie ʻi he koloa fakamatelie. ʻOku mahuʻinga ange ʻa e feohi pea mo e ʻOtua ʻi he manakoa ʻe he tangata. Mahuʻinga ange kia ʻĒpalame ʻa ʻene fou he finangalo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene fakahōhōloto ki he tangata. Mahuʻinga ange kia ʻĒpalame ʻene tonu ki he ʻOtua ʻi heʻene tonu ki he tuʻi Sōtoma. Mahuʻinga ange kia ʻĒpalame ʻene tauhi hono vā mo e ʻOtua. He ko e ʻOtua naʻa ne ui mai ia mo ʻomai ia mei ʻUa e kau Kalitia. ʻI heʻene tokanga ke tauhi vā ki he tuʻi Sōtoma. He taumaiā ko e tuʻi Sōtoma naʻe ʻi ai haʻane kaunga ki he tāpuaki mo e monūʻia ʻo ʻĒpalame. Mahino ʻaupito e talanoa, kāinga, ʻoku pehē maʻu pē ʻetau moʻui. Ko e taimi pē ʻoku tau ikuna ai ha faʻahinga meʻa he moʻui, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakafetaulaki kiate kitautolu he ongo faʻahi ʻe ua ko eni. ʻOku fakafetaulaki mai ʻa e Melekisēteki, ne fakafofonga e faʻahi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku toe fakafetaulaki mai mo e tuʻi Sōtoma, ʻoku ne hanga ʻo fakafofonga e ngaahi koloa ʻo e māmani. ʻOku ou tui, naʻe mei faingofua pē ia kia ʻĒpalame ke fai mo ne fakaaʻu ai leva ʻe ia e palōmesi ʻa e ʻOtua. Maʻu kātoa mai e koloa ʻo Sōtoma, pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻi ai pē mo e kau fefine naʻe ikuna mai he tau. Maʻu uaifi ai pē mo ha niʻihi, maʻu mo ha hako tokolahi, monūʻia, vave ʻaupito, hangē ʻoku shortcut e tāpuaki ke fai mo aʻu. Kāinga, ko e meʻa ʻoku mālie ʻoku ʻikai ke pehē ʻa e moʻui faka-Kalisitiane. Ko e moʻui faka-Kalisitiane ʻoku ʻikai ke fakafalala ia he paʻanga, ʻoku ʻikai ke fakafalala ia he koloa fakamatelie. ʻOku fakafalala pē ia ʻi he tāpuaki ʻa Sihova. Ko e hā e meʻa naʻe foaki ʻe Melekisēteki kia ʻĒpalame? Naʻa ne foaki ange kia ʻĒpalame ʻa e mā mo e uaine. Ko e hā e meʻa naʻe ʻai ke foaki ʻe tuʻi Sōtoma kia ʻĒpalame? Ko e koloa fakamatelie. Ka koeʻuhi ko e mālohi ko ē tui ʻa ʻĒpalame, naʻe lava ʻa ʻĒpalame ʻo discern. Naʻa ne lava ʻo fakafaikehekeheʻi, ʻo ne fuatautau ʻa e mā mo e uaine, pea mo e koloa fakamatelie ʻo Sōtoma mo Komola. Pea mahino kia ʻĒpalahame, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e mā mo e uaine Pea ne tali ʻa e mā mo e uaine ko ia naʻe foaki ange kiate ia ʻe Melekiseteki. Kāinga, ko e moʻuiʻanga ia. Fakataipe he Fuakava Foʻou ʻa e mā mo e uaine ki he sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko ia ʻa e moʻuiʻanga ʻo e tangata mo e fefine tui. Ko ʻene tō ʻinasi mei he sino tapu ʻo e ʻEiki, ko ʻene tō ʻinasi mei he taʻataʻa ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke fai fakamatelie pe fai fakakakano, ka ʻoku fai he loto tui. Ko ʻete tali mo e fakaafeʻi kakato ʻa e moʻui ʻa e ʻOtua ki heʻete moʻui, ke moʻui ia ʻi loto. ʻOku ʻikai ke te kei moʻui ʻaki ʻete moʻui. ʻIkai ke kei Penisimani. Ka kuo toʻo e moʻui ʻa Penisimani ki tuʻa, kae ʻomai e foʻi moʻui ʻa Kalaisi ʻo moʻui pea kakano ʻaki ia ʻa e moʻui ʻa Penisimani. Efiafi ni ia, tuʻu mai e Tuʻi Salema, fakaʻali mai e tāpuaki. Ko e tāpuaki fakaʻotua pea ne tuku mo e tāpuaki ʻa ʻEpalame. Taimi tatau toe tuʻu mai mo e Tuʻi Sōtoma ʻo fakaʻali mai ʻa e koloa. Mālie ʻaupito ʻEpalame, tonu hoʻo fili. Tonu ʻEpalame hoʻo fili. Mahino, ko e tangata eni naʻe fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ne teitei tali ha koloa fakamatelie ke maumauʻi ʻaki ʻa e tāpuaki fakalaumālie kuo teu he ʻOtua maʻana. Ko e fehuʻi he ʻaho ni, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau lotu ai? Pea tokolahi he ʻaho ni ko e lotu pē ke maʻu hanau paʻanga. Lotu pē ʻa e niʻihi koeʻuhi ke maʻu ha tuʻumālie, maʻu ha lakanga māʻolunga. Lotu pē koeʻuhi ke maʻu ha moʻui. ʻAlu faifekau ke maʻu ha green basket, maʻu mo ha pola, mo ha ngaahi koloa fakatonga. Ko e taimi ia ko ē ʻoku tau hangē ai, taimi ia ʻoku tau fili ai ʻa e Tuʻi Sōtoma. Ka ko e taimi ko ē te tau fili ai ʻa e Tuʻi Salema, ʻa e Melekiseteki, ʻoku tau fakamahino ʻoku ʻikai ke fakatefito ʻetau moʻui he koloa mo e paʻanga. Tau tali pē tautolu. ʻI ai pē taimi ke tau tali ai, ka ʻoku ʻikai ko ʻetau tali ʻa e koloa ke pehē ʻoku tau ʻotua ʻaki, pe fakatefito ʻetau moʻui he koloa. Ka ʻoku tau tali ke fakalāngilangiʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi he foaki ʻoku fai mai, ʻo ʻikai koeʻuhi ko kita, ka ko e foaki mai koeʻuhi ko Melekiseteki, koeʻuhi ko e taulaʻeiki lahi, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ʻoku moʻui loto ʻiate kitautolu. Pea ʻoku tau tali fiefia. Pau pē ke tau poto he foaki, pea ʻoku pau pē ke tau toe poto ʻi hono tali ʻo e foaki. ʻI ai foki e taimi lahi foaki mai ha taha ʻa te meʻa, pea ko ʻete lea ia, siʻi sai pē ia, ʻoua te ke ʻomai ʻe koe. Ka hili ko ia ʻi hoto loto, ʻoku te fiemaʻu e meʻa ko ia, kae hangē pē haʻate kiʻi loi fakaʻakiʻakimui. ʻIkai. Ko e kakai ko ē ʻa e ʻEiki, ko ʻene foaki mai ha taha haʻate meʻa, pea ʻoku te ʻilo ko ha meʻa ē naʻa te lotu ki ai, te talaange, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talu ʻeku lotu ke maʻu e kiʻi koloa ko eni. Fakafetaʻi, kuo fakafou mai e talilotu ʻa e ʻEiki ʻiate koe. Houngaʻia ʻi he ʻofa ʻoku fai. Naʻe pehē pē ʻa ʻEpalame, heʻene tali ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia naʻe fai kiate ia ʻe Melekiseteki. Pea ko hono tonu pē ia. Ko e taimi pē ʻoku te tali ai ʻa e tāpuaki fakalaumālie, ʻoua naʻa fakaʻatā ʻa e matelie ke ne uesia ʻa hoto vā pea mo e ʻOtua. ʻOsi e tau, mātuku atu e kau tau, aʻu mai ki he vahe 15. Tala mai he folofola, toe hā mai ʻa Sihova kia ʻEpalame, ʻo ne tala mai ki ai, ʻEpalame, ʻoua te ke manavasiʻi, ko au ko ho pā, ko au te u maluʻi koe, ko au ho totongi. ʻOua te ke ilifia, ʻoua te ke manavahē. ʻOku ou tui pē, naʻe ʻi ai pē mo ha fakakaukau ʻia ʻEpalame. Naʻa faifai kuo toe tuʻu hake e ngaahi puleʻanga ko eni, naʻa ne ʻalu ʻo tauʻi ʻo toe ʻohofi ʻa ʻEpalame. Kae folofola e ʻOtua he vahe 15, ʻEpalame, ko au ho pā. Fakamahino ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalame, ʻĒpalame, ʻoua ʻe ilifia, ʻoua ʻe manavahē, ʻoua ʻe teteki. He ko au, ko au ia ʻoku ou tataki hoʻo fononga. ʻI ai pē ngaahi taimi lahi he fononga kāinga, tau hoko pē ko e Kalisitiane ka tau faʻa ilifia, tau faʻa manavasiʻi he ngaahi meʻa lahi naʻe ʻikai ke hoko, naʻe ʻikai ke lava. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku folofola ki ai e ʻOtua, tuai mai pe vave mai, kuo pau ke hoko ʻo fakatatau ki he palōmesi ʻa e ʻOtua. Tala mai, talaange ʻe ʻĒpalame ki he ʻOtua, ko e hā te ke ʻomi, ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau, kuo u paʻa, ʻikai ke ʻi ai haku hako. Kamata ke lotosiʻi ʻa ʻĒpalame, kamata ke taʻemalava. Talaange ʻe ʻĒpalame, ʻoku ʻi ai pē ʻeku tamaioʻeiki heni ko ʻEliesa. Koeʻuhi ko e anga maheni ia e tukufakaholo ko ia ʻi he taimi ʻo ʻĒpalahame, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai hato hako, pea ʻoku ʻalu leva ʻa e ʻea ko ia hoto ʻapi ki heʻete sevāniti pe ko hai pē tokotaha ko ē ʻoku ngāue kia kita. Fakakaukau ʻa ʻĒpalame, mahalo ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ke ʻalu hifo e tāpuaki kia ʻEliesa. Pea ko e tali ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua, toe fakapapau mai ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalame, ʻoku ʻikai ko eni ia te ne ʻea kiate koe, ʻoku ʻikai ko ʻEliesa, ka ko e tokotaha ʻe haʻu mei ho manava, ko ia ia te ne ʻea kiate koe. Pea ko e veesi hono 5 leva kāinga ʻoku solova e palopalema ʻo ʻĒpalame. Tala mai, pea ne taki ia ki tuʻa. Taki ia ki tuʻa mei he tēniti. He naʻe nofo pē ʻa ʻĒpalame ʻo nofo ʻi loto he tēniti. Pea ko e fielau e pukupukusiʻi pē ʻene fakakaukau mo hono ʻatamai mo hono laumālie, he naʻe nofo pē ia ʻi loto he tēniti. Folofola mai e ʻOtua, kiʻi hū mai ki tuʻa ʻĒpalame, mavahe mai mei ho tēniti. Hū ki tuʻa mei ho tēniti pea ke hanga hake ki he langi. Kāinga, ʻoku pehē tofu pē ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. He ʻikai ke lava ia ke tau sio lelei ki he talaʻofa mo e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, kapau ʻikai ke lava ke tau mavahe mai mei hotau ngaahi tēniti, ʻa ia ʻoku ne fakafofonga ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai. Pe lava pē ke tau pehē fakapālangi ko e comfort zone ʻo ʻetau moʻui. Poleʻi kitautolu he ʻaho ni, hū ki tuʻa. Hū ki tuʻa mei ho tēniti. Ko e nofo ʻi loto he ʻikai ke lava sio ʻilo ʻa ha meʻa. Ka ko e hū mai ki tuʻa ʻĒpalame, pea ke hanga hake ki he langi. Pea ʻoku tala mai he talanoa, taimi ko ē naʻe hanga hake ai ʻa ʻĒpalame ki he langi, pea folofola e ʻOtua, hanga hake ki he langi pea lau e ngaahi fetuʻu, pe te ke lava lau, ʻe pehē ho hako. Kāinga, ko e lahi ia e ʻOtua. ʻOua naʻa hoko ʻetau nofo tēniti mo tau kiʻi pokoʻi fale, hūfanga he fakatapu, ke tau fakasiʻisiʻi ai ʻa e fuʻu ʻOtua e ʻunivēsi. Hanga e ʻOtua ʻo fakamahino kia ʻĒpalame, ʻoku ʻikai ko ho tēniti te ke monūʻia ai. Hū ki tuʻa. Hū ki tuʻa ke ke sio mai ki he langi, ko au ʻoku ou fakamalumalu koe. Ko e tēniti ʻoʻoku ʻoku ke ʻi ai, ko ia te ke monūʻia ai. He ʻikai te ke monūʻia koe ʻi ho kiʻi tēniti, he ko e langa pē ia he nima e tangata. Ka ke haʻu koe ke ke sio ki he fuʻu tēniti ko eni ʻoku ou hanga ʻo falō ʻi he funga e ʻunivēsi. ʻOku faliki ʻaki ʻa e ngaahi fetuʻu, ʻoku ʻaofi ʻaki ʻa e fetuʻu, ʻa e ngaahi ʻao pea mo e langi, ko e tēniti ia ʻo Sihova. Sio hake pē ʻa ʻĒpalame. ʻE tala mai leva he veesi 6, pea ne tui kia Sihova, pea ne lau ia maʻane māʻoniʻoni. Kāinga, meʻa pē ia naʻe fiemaʻu he ʻOtua kia ʻĒpalame ke tui. ʻIkai ke toe ngāueʻi ʻe ʻĒpalame ia ha meʻa. Neongo naʻe ʻi ai e tau, ko Sihova pē ia naʻa ne fai e tau. Ko e ʻalu ʻa ʻĒpalame ia, ko e ʻalu pē he huafa ʻo Sihova. Ikuna. Haʻu ʻa Melekisēteki, ko Sihova ai pē. Pea kuo aʻu mai eni ki he talanoa ko eni, ke ʻomai e hako, ko Sihova ai pē ʻoku ne fai e ngāue. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu kia ʻĒpalame, ko ʻene tui. Kāinga, ko e fehuʻi he efiafi ni, ʻoku fēfē ʻa ʻetau tui? Taimi lahi, faingofua ʻetau tui he taimi ʻoku tau sio ai ki ha meʻa. Taimi ʻoku tau sio ai ki ha meʻa pea ʻoku kamata ke faingofua ʻetau tui. Hangē ko eni, kapau ʻoku pehē mai ʻe ʻuha, pea tau sio hake ki he langi fakapōpōʻuli, faingofua ʻaupito ʻetau tui ʻatautolu ʻe ʻuha, he taimi ʻoku tau sio ai ki he konga ʻao fakapōpōʻuli. Ka ko ʻĒpalame ia, naʻe lolotonga ko ē laʻā toho, hūfanga he fakatapu, kuo ʻoatu e palōmesi ia ʻe ʻuha. Ko e taimi ia ʻoku mālie ai e tui. Taimi ko ē ʻoku tau sio atu ai ʻoku ngali taʻemalava. Tala mai he toketā ʻikai ke toe lava ha meʻa. Tala mai mei he pangikē ʻikai ke toe lava ha meʻa. Ka ko e hā e lau ʻa e folofola? Ko e lau ia ʻoku tui ki ai e Kalisitiane. Mate ngataʻa e tui ʻa ʻĒpalame. ʻOsi e fou mai ʻa ʻĒpalame he honge mo e faingataʻa, toe hoko mai ē ki he tau. Hangē pē ʻoku fifili pē ʻa ʻĒpalame. Ko fē nai e palōmesi? Te u aʻu fakakū nai ki he talaʻofa? Tala mai, tui pē kia Sihova. Foʻi tui pē ʻa ʻĒpalame, pea naʻe lau ia maʻane māʻoniʻoni. Mahuʻinga ʻaupito he ʻaho ni ko e moʻui faka-Kalisitiane ʻoku fai ʻaki ia e tui. ʻOku ʻikai ke fai ʻaki ia ʻa e ke fakatefito ʻi he fakaʻekatēmika pē pea fakamatala vete fakapoto pē ʻetau folofola. Ko e lotu mei hē. Kuo pau ke tonu ʻa hotau loto ki he ʻOtua. Neongo ʻoku vaka mai e ʻatamai lelei kiate kitautolu, ka ʻoku ʻikai ke fai ʻaki e ʻatamai, ka ʻoku fai ʻaki e tui. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, we live by faith, not by sight. ʻOku tau fononga he tui, ʻoku ʻikai ke fai mamata pē. Ko e ʻaho ni, tui pē ʻa ʻĒpalame kia Sihova. Neongo ko ʻEliesa pē, teʻeki ai ke sio ia ki ha foha, teʻeki ai ke sio ia ki ha meʻa ke ngalingali ʻe moʻoni. Foʻi tui pē ʻa ʻĒpalame ki he folofola ʻa Sihova. Fiemaʻu pē ʻaho ni ha kakai ʻoku tui faka-ʻĒpalame. ʻUhinga ko ia ʻoku mate ngataʻa e tui. ʻAlu atu ko ē ʻo tala mai ʻoku ʻikai ke lava, kei tui pē ia ʻe lava. Koeʻuhi ʻoku falala moʻoni ki he ʻOtua. Tala mai e folofola, pea hoko atu talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalame, ko Sihova au. Ko au naʻa ku ʻomi koe mei ʻUa ʻo e kau Kalitia ke ʻatu ʻa e fonua ni ko ho tofiʻa. Ke ʻatu ʻa Kēnani maʻau. Pea pehē ai ʻe ʻĒpalahame, ne fehuʻi kia Sihova, te u ʻilo ʻi he hā te u maʻu ia? Pea talaange leva ʻe he ʻOtua, ke ʻomai ha pulu fefine ʻoku 3 taʻu, mo ha kosi fefine ʻoku 3 taʻu, mo ha sipi tangata ʻoku 3 taʻu, mo ha kulukulu, mo ha lupe mui. Pea fahi ua kātoa ʻa e ngaahi monumanu ko eni, hūfanga he fakatapu, tuku kehe pē ʻa e ongo manupuna. Pea fokotuʻu fakaʻotuʻotu ia ʻi muʻa. Ko e faʻahinga founga ko eni kāinga, ko e faʻahinga fakaʻilonga ia naʻe ngāueʻaki he kuonga ʻo ʻĒpalahame. ʻI he taimi ko ia ʻoku fai ai ha aleapau ʻi he vahaʻa ʻo ha ongo tafaʻaki. Aleapau ʻa ha ongo tangata pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, fahi ua leva e manu ʻo folahi. Pea kuo pau leva ke na lue ʻi he vahaʻa ʻo e ngaahi manu ko ia kuo vaeua. Koeʻuhi ke fakamahino, ko ʻena fakamoʻoni ia ʻena aleapau. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau fakamoʻoni ʻaki ha peni mo ha pepa ʻo hangē ko e kuonga ko eni, ka naʻa nau fakamoʻoni ʻaki pē ʻa e ngāueʻaki e fanga monumanu. Pea ʻoku pehē ko e ʻosi ko ē hono fahi ua ʻe ʻĒpalame ʻa e ngaahi monumanu, konga manu, kuo puna mai ʻa e fanga manupuna ke kai. Pea ko hono ʻai ke toe mahino ange, hono fakataipe e talanoa ko eni ʻo e efiafi ni, ko e teuteu ē ke fai ʻa e fakamoʻoni kovinānite, ka ʻoku ʻikai ke tuku ai ʻa e feinga mai ʻa e manupuna, ne fakataipe heni ʻa e ngaahi fili mo e ngaahi faingataʻa ʻe fehangahangai mo ʻĒpalame. Neongo ʻoku talaʻofa e ʻOtua, pea neongo kuo ʻosi ʻomai he ʻOtua e palōmesi ʻe monūʻia ʻa ʻĒpalame, ka kuo pau pē ke ʻi ai e ngaahi faingataʻa ʻe hoko he fonongaʻanga. Talamai ʻe he folofola, pea tō ai e mohe maʻu kia ʻĒpalame. Pea ʻi heʻene mohe ko ia naʻe ʻoange ai he ʻOtua kiate ia e vīsone. Talaange he ʻOtua ki ai ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko ki hono kakai. ʻE ngaohikoviʻi kinautolu he taʻu ʻe 400 tupu ʻi he fonua muli ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ki ai. Fakatokangaʻi kāinga, naʻe toki fakakakato ia ki mui he taimi ʻo Mōsese. ʻA e taimi ko ē naʻe taki pōpula mai ai e kau ʻIsileli mei ʻIsipite, ko e taʻu ia ʻe 400 tupu ʻenau nofo pōpula ai. Teʻeki ai ke hoko ia ʻosi tala he ʻOtua kia ʻĒpalame ʻa e ngaahi faingataʻa ko ē ʻe hoko ko ē ki hono hako. ʻA e hako ko ē ʻoku teʻeki ai ke sio ki ai. ʻA e hako ko ē ʻoku ngali taʻemalava. ʻOsi fakamatala fakaikiiki mai he ʻOtua ia kia ʻĒpalame. Talamai ko e ofo hake ko ē ʻa ʻĒpalame, ne fakatokangaʻi atu kuo ʻasi mai ʻa e hōvani mo e ʻuloʻi afi. ʻOku haʻu e ʻuloʻi afi ko ia ʻo lele ʻi he vahaʻa ʻo e ngaahi konga manu. Ko e fakaʻilonga ia e fakamoʻoni mai ʻa Sihova ki heʻena kovinānite mo ʻĒpalame. Ko e fakamoʻoniʻi mai ia he ʻOtua, ʻĒpalame, ʻoku ou fakapapau atu eni, kuo pau ke hoko ʻa e meʻa kuo u folofola ki ai. Talamai leva he lēsoni, pea talaange leva he ʻOtua ki ai, kia ʻĒpalame, ʻa e ngaahi konga fonua ko ia te ne foaki ange maʻana pea mo hono hako. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi konga fonua kehekehe, mei he vaitafe ʻo ʻIsipite ʻo aʻu ki he vaitafe ʻo ʻEufaletesi, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi haʻa, ʻe foaki ʻe Sihova ʻa honau kelekele maʻa ʻĒpalame pea mo hono hako. Ko e hā e fekau ʻoku tau maʻu ai? ʻOku tau sio ai he talanoa ni kāinga, ko e ui he ʻOtua ʻa ʻĒpalame ke mavahe mai he ʻoku ʻi ai e fonua kuo ne palōmesi mo teuteu maʻa ʻĒpalame. Hono fakahoa mai kiate kitautolu he kuonga ko eni, ʻoku ʻi ai e fonua ʻo e talaʻofa kuo ʻosi palōmesi mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻo fakafou hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tofiʻa ko ia ko hēvani. Pea ʻoku palōmesi ʻe he ʻOtua ke ne foaki mai ia ki he taha kotoa pē ʻoku ne tali ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ko ē ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ne maʻu e moʻui. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 mo e 12. Ko eni ʻa e fakamoʻoni kuo foaki kiate kitautolu ʻe he ʻOtua e moʻui taʻengata. Moʻui ko ia ʻoku tuʻu hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Kāinga, ko e fonua e talaʻofa kia ʻĒpalame ko Kēnani. Ko e fonua e talaʻofa kia kitautolu Kalisitiane ko langi, ko hēvani. Ko e fononga naʻe fai ʻe ʻĒpalame ʻi heʻene fononga ko eni ʻi he ngaahi vahaʻa hala ʻo e fonua e talaʻofa, naʻe fai he tui. Pea ʻoku pehē pē mo ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he moʻui faka-Kalisitiane ʻi he ngaahi vahaʻa hala ʻo e fonua e talaʻofa, kuo pau ke fai he tui. Ko e ʻaho pē ʻoku te tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ia ʻoku kamata ai hoʻo hū ki he fonua e talaʻofa, hoʻo hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toki kamata ia heʻetau mate. Ko e tokolahi ʻoku nau pehē, ʻoku ou kātaki atu pē he taimi ni ke u toki hū ki hēvani heʻeku mate. Ka ʻi he taimi ni ia, kamata pē puleʻanga ʻo hēvani he ʻaho ni. ʻi he moʻui fakatomala, pea liliu e moʻui ʻo hiki mei he angahala mo e kovi ʻo hiki ki he māʻoniʻoni. Kamata leva e moʻui ʻa e tangata mo e fefine ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Lolotonga pē ʻene ʻi māmani, talamai ʻe Sīsū, ʻoku mou ʻi māmani, ka ʻoku ʻikai ʻo māmani kimoutolu. Fononga ia ʻa ʻĒpalame he efiafi ni, naʻe ʻi ai e tau, naʻe ʻi ai e fili ia ke tā. Kaungā Kalisitiane, ʻoku ʻi ai e fili ʻo e moʻui faka-Kalisitiane. Heʻikai ke lava ia ke ke Kalisitiane pea ke friend mo e tēvolo. He ko e niʻihi ʻoku nau pehē, I'm a peacemaker. Ko au ia ko e tokotaha melino. Heʻikai pē ke u kē au mo ha taha. Heʻikai pē ke u fehangahangai mo ha taha. Te u sai pē au mo e taha kotoa pē. Aʻu ki he kau tēvolo te u faʻahi pē au mo ia. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ko e momeniti pē hoʻo kau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, you are automatically a number one target of the enemy. Ko e momeniti pē te hoko ko e Kalisitiane, kamata e fehiʻanekina. ʻIkai ke fai koe ha kovi. ʻIkai ke ke kape koe ki ha taha. Foʻi fehiʻa pē nautolu ia. Koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi. Meʻa naʻe hoko kia ʻĒpalame. ʻIkai ke siʻi ʻi ai ha palopalema ia ʻa Lote. Ko e hā ha kovi ʻa Lote naʻe fai atu? Ka koeʻuhi ko e ʻalu ʻa Lote ʻo nofo ko ē ʻi Sōtoma mo Komola, ko e ikuʻanga ē ʻo ʻene fili hala, tō ki he faingataʻa. Kae fakafetaʻi. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e mahino kia ʻĒpalame, kuo pau ke fakamāʻopoʻopo mai hono hako mo hono fāmili, ke nau hiki mai ki he fonua ko ē naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua. Fakatokangaʻi, ko e ʻikai ke mei hoko e tau mo e palopalema ʻo uesia ai ʻa Lote, koeʻuhi ko e hala e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Lote. Kapau naʻe nofo pē ia ʻĒpalame, ʻe monūʻia pē, pea tupulekina, heʻikai ke kaihaʻasi ʻene koloa. Ka ko e ʻatunga ē ʻo e hiki mei he finangalo ʻo e ʻOtua, masiva, pakupaku, fakaʻofa. Hūfanga he fakatapu. Pehē pē he efiafi ni kāinga, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau fakapapauʻi ʻoku tau nofo ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. He ko e taimi ʻe taha, ʻoku tau tuʻumālie pē tautolu, tau maʻu pē ʻetau koloa mo e paʻanga, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ko e taimi fakatuʻutāmaki ia. Lava pē ke lohiakiʻi tautolu heʻetau koloa mo ʻetau vahe lelei mo ʻetau tuʻumālie pea tau pehē ʻoku tau monūʻia, ʻoku tau kau mo e ʻOtua he ʻoku tau tuʻumālie. Kae fakatokangaʻi ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke fakatefito ia ʻi he paʻanga mo e koloa pē ʻa ʻene tāpuaki mo ʻene fakamonūʻia, ka ʻoku fakatefito ʻi ha taha ʻoku tui pikitai. Tui ʻoku ʻikai ke toe māvae pea mo e ʻEiki ka ʻoku pikitai. Tui pikitai. ʻUhinga e tui pikitai ko e nofo maʻu. Whoever believes in him. Ko e believe in him ʻoku ʻuhinga ia ko e nofo maʻu. ʻOua ʻe toe mavahe mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e tokolahi ʻoku nau pehē sai pē ʻoku ou tali e ʻEiki, ʻoku kiʻi male pē kia Sīsū, ʻosi pē ko ia, tuku ʻa Sīsū hē, ʻalu kita he feituʻu kehekehe, ʻosi ko ia pea te pehē sai pē, he kuo u ʻosi tali ʻe au ʻa Sīsū. ʻIkai, ko e tali ʻa Sīsū, ko e fanauʻi foʻou, pea tui pikitai, nofo maʻu. ʻOua ʻe toe mavahe mei Kēnani. Ko e meʻa ia naʻe faingataʻaʻia ai ʻa Lote. Te tau toki hoko atu he ngaahi vahe kimui ki he ikuʻanga ko ē ʻo Lote mo hono kiʻi fāmili. Ko e ikuʻanga ko ē ʻete mavahe ko ē mei he finangalo ʻo e ʻOtua, ʻo ʻaiʻai pē ʻete kiʻi meʻa, ʻete kiʻi fakakaukau, mo hoto kiʻi poto, mo hoto kiʻi mataʻitohi, ko e meʻa ʻe hoko, fakaʻofa. Ko e liʻaki ʻo e ʻOtua mo e mavahe mei he ʻOtua, equal fakaʻofa. Taʻetui, tānaki, talangataʻa, maʻu ai e fakaʻofa, masiva. Tui, tānaki, talangofua, ʻoku maʻu ai ʻa e monūʻia. Ko e equation ia naʻe siʻi fononga ai ʻa e moʻui ʻa ʻĒpalame. Fononga pē ʻa ʻĒpalahame mo e ʻOtua. Neongo ʻene tuai ka ʻoku fononga pē, ʻalu pē ki muʻa e moʻui mo e ʻOtua. Kāinga, sai ange ʻete kakakaka māmālie ki ʻolunga mo e ʻOtua. ʻEte puna fakalaka ʻi hoto ivi fakaetangata mo e founga kākā ki ʻolunga, ko e vavevave te ʻalu hifo ki lalo. Ka ʻi ai ha taha ʻoku hiki he ʻOtua, ʻoku totonu ke tokanga e tokotaha ko ia ke nofo maʻu ʻi he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa pē te tau tō ai ki he kovi mo e fili, ko ʻetau mavahe mei he folofola ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi, ko e moʻui faka-Kalisitiane ia, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e ngaahi fili ia ke tā. ʻOku ʻi ai pē ngaahi tuʻi kehekehe ia ʻa e moʻui. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi tuʻi ia ʻoku fiemaʻu ke tau fehangahangai mo ia. ʻA e tuʻi ʻo e taʻeʻofa, ʻa e tuʻi ʻo e ngutu lau, ʻa e tuʻi ʻo e kapekape, ʻa e ngaahi haʻa tuʻi kehekehe ʻo e angahala ʻoku ne feinga mai ke moʻui ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Kae fakafetaʻi hotau laumālie, ʻikai ke fiemaʻu ha fuʻu tuʻi tokolahi ia ke moʻui faka-Kalisitiane. Tuʻi pē taha ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane ko Sihova. Pea ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo ikunaʻi kotoa ʻa e ngaahi tuʻi kotoa pē ʻo Sōtoma mo Komola, mo ha toe matakali ʻoku fakafetau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Fakamāʻopoʻopo e ako e efiafi ni. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo ʻĒpalame. Ko ʻene ngāue kotoa pē naʻe fakapapauʻi ʻoku in line mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea tau sio ki he ʻOtua, haʻu pē confirmation ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke liʻaki ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒpalame. ʻOsi pē ko ē ʻene tau ko ē ikunaʻi ko ē ʻa e ngaahi fili ko Sōtoma, ʻo siʻi fakatauʻatāina mai ʻa Lote mo hono fāmili, kuo hā mai ʻa Melekisēteki ʻo ʻoange ki ai e mā mo e uaine. Ko e meʻatokoni ia ʻo e ongosia. Ko e meʻatokoni ia ke fakaivia ʻaki ʻa ʻĒpalame, ke maʻu hano ivi, koeʻuhi kuo ne ongosia he fepaki pea mo e tau pea mo e fili. Pea kuo ʻoange kiate ia e meʻatokoni ko e mā mo e uaine. Mā ko eni ʻoku ne fakataipe ʻa e mā ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ʻi he kuonga ʻo e Fuakava Foʻou ʻo ne fakahoa mai kia kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu ke tau maʻu ivi ai, ko ʻetau tali ʻa e mā ʻo e moʻui ke tau moʻui. Pea mo e vai ʻo e moʻui ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo fakafoʻou ʻa ʻetau moʻui. Pea ʻikai ngata ai, mahino ʻaupito ʻi he talanoa ʻo e efiafi ni ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua mo e pau kia ʻĒpalame ke mavahe mei hono tēniti, kae lava ke ne sio ki he langi. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau, ha faʻahinga tēniti ʻoku tau nofo haʻisia ai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻI he tokolahi ʻiate kitautolu tau kei nofo he tēniti ʻo e loto siʻi. Fiemaʻu ke tau hū ki tuʻa, ka tau sio ki he palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻI ai e tokolahi ʻiate kitautolu tau kei nofo he tēniti ʻo e taʻemalava, tēniti ʻo e taʻetui, tēniti ʻo e veiveiua, tēniti ʻo e hohaʻa, tēniti ʻo e angahala. Fakaʻamu he ʻaho ni, tau hū ki tuʻa, pea tau hanga hake ki he langi. Ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ʻi ai e tali. Fakamahino ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalame, sio ki he langi, sio mai kiate au. ʻOku ʻikai ko hoʻo sio kia ʻEliesa ke ne fakakakato e talaʻofa, pe ko hoʻo sio kia koe mo Sēlai. Sio ki he langi. Sio ki he fetuʻu. Ko e hā e fekau ʻoku tala atu ʻe he fetuʻu kiate koe ʻĒpalame? Ko e fekau ʻoku tala atu ʻe he fetuʻu, ko e ʻOtua ʻoku ulo maʻu pē ʻene maama ʻi he lolotonga e fakapoʻuli. Lolotonga pē ʻa e ilifia mo e manavahē mo e hohaʻa ʻa ʻEpalame pe ʻe anga fēfē ʻa e fakahoko ʻe he ʻOtua ʻene talaʻofa. Fekau ʻe he ʻOtua ke hanga ki he fetuʻu. Ko ʻene hanga ko ē ki he fetuʻu, ko ʻene sio ia ki he maama ʻa e ʻOtua ke fai hono tataki. ʻE tau talaange ai pē ʻe he ʻOtua, sio ki he fetuʻu pe te ke lava lau. Lau ʻa e lahi e fetuʻu ʻe pehē tokolahi ho hako. Kāinga, ko ʻetau loto siʻi pē ko ʻetau hanga takai holo. Sio atu ki he tafaʻaki, fakahela mai ʻa Sēlai, hanga atu kia ʻEliesa, ʻangeʻange ʻi hē. Fakafetaʻi hotau laumālie, naʻe fekau pē ke sio ki he fetuʻu. Kāinga, ko e fekau pē ia naʻe ʻoange ki he kau maki. Naʻa nau sio pē ki he fetuʻu, pea nau muimui. Pea naʻe tataki kinautolu he fetuʻu ʻo nau aʻu ki he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai e tamasiʻi. Neongo naʻa nau fononga nautolu toe afeafe holo. Meʻa ʻoku tau feala ki he ʻaho ni ko e toe afeafe holo, kāinga. Kapau te tau sio pē ki he langi ki he fetuʻu pea tau muimui ki he fetuʻu laulōtaha ko Sīsū Kalaisi, ʻa e fetuʻu ngingila, te ne taki tonu kitautolu ki he palōmesi ʻa e ʻOtua. Sio pē ʻEpalame. Neongo ʻa e mamaʻo ʻa e fetuʻu mei māmani, mamaʻo ʻa e fetuʻu mei he feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEpalame, ka ʻoku ulo mai, ʻoku ngingila mai, ʻoku fetapatapaki mai. Pea ko hono fekau, ko au Sihova, te u fakaai e talaʻofa. Toki folahi leva ʻa e fanga monumanu hūfanga he fakatapu, ke fai ʻaki ʻa e fakamoʻoni ʻa e aleapau ko eni. Pea ʻoku totonu ke tuʻu ʻa ʻEpalame ia ʻo lue he vahaʻa ʻo e fanga manu, ke fakamoʻoni pea mo ʻene tafaʻaki ʻo e meʻa te ne fai. Ka ʻoku fakamoʻoni tokotaha pē ʻa e ʻOtua ia ki he kovinānite mo ʻEpalame, ke fakamahino, ʻEpalame, ko au Sihova, te u fakaai e talaʻofa. Ko au ʻoku tefito ai, ʻo ʻikai ko koe ʻEpalame. Kuo u ui pē pea u fili koe ke vaka ai ʻa e fakamoʻui ki māmani kātoa. Tau fekau ia he efiafi ni, tau fononga mo e ʻOtua. Piki maʻu he ʻOtua, neongo e faingataʻa, piki pē. ʻAlomālie, piki pē ki he ʻOtua. ʻAlotāmaki, piki pē. Masiva, piki pē. Tuʻumālie, piki pē. ʻOua pē naʻa ʻi ai ha taimi kuo tau liʻaki ai ʻa e ʻOtua. Piki maʻu pē. He ʻoku ʻi ai e palōmesi ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻoku nau piki maʻu kiate ia. Ko e pikitai ia kuo fai ʻe ʻEpalame he lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ne pikitai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaeʻa kia ʻEpalame ʻoku ʻikai ke pukupukusiʻi ʻa hono ivi. ʻEpalame, ko au ia ʻoku ou lava au ia ʻo tāpuakiʻi koe ʻo ʻoatu e fuʻu fonua ʻoku lele mei he vaitafe ʻEufaletesi ki he vaitafe ʻIsipite, mo e ngaahi matakali kehekehe, ngaahi fonua kehekehe ʻo māmani. Malava ke ʻoatu kotoa ia moʻou. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, ko e hā? Ko e takaofi kia Sihova. Haohaoa ʻa e falala ki he ʻOtua. Ko ʻetau fekau ia he efiafi ni. Fakalotolahi ia kiate kitautolu, kaungā fononga, kaungā Kalisitiane. Laki ʻoku ʻi ai e tau te tau fehangahangai mo ia. ʻOku ʻi ai e fili. Tau kau mo e ʻOtua, pea te tau ikuna e fili. Ko hono ua, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau ikuna ai ha faʻahinga feingatau, pe ko ha faʻahinga meʻa he moʻui ko eni, ʻOku ʻi ai maʻu pē ʻa e fili kuo pau ke tau fai. Choice. Ko ʻetau fili ki he tuʻi Sōtoma, pe ko ʻetau fili ki he tuʻi Salema. Ko ʻetau fili ki he ʻOtua, pe ko ʻetau fili ki he māmani mo e koloa. Pea ko hono fakaʻosi, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, kuo pau ke ne fakaai. Pea kuo ʻasi mai ʻa e afi, ʻa e ʻuloʻi afi mei he langi, ʻoku ne hāʻele mai he vahaʻa ʻo e ngaahi fanga monumanu ko eni, ke fakamahino ʻa e aleapau ʻa e ʻOtua pea mo ʻEpalame. Tau fakafetaʻiʻanga ʻi he ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo ki ai ʻetau ako Tohi Tapu he efiafi ni. Ko e aleapau kuo fai ʻe he ʻOtua ke fakahaofi e faʻahinga ʻo e tangata, naʻe fakamoʻoni ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi he kolosi ʻo Kalevale. Ke fakahaofi ʻa ʻEpalame mo hono hako, ke fakahaofi ʻa Sōtoma mo Komola, ke fakahaofi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani, ke fakahaofi kotoa kitautolu, ke tau maʻu ʻa e moʻui, ke tau maʻu lahi ʻaupito. Ko e tāpuaki ʻo e fononga pea mo e ʻOtua. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu kiate koe, koeʻuhi ko e fekau ʻo e efiafi ni. Mau ako he moʻui ʻa ʻEpalame. ʻI ai pē ngaahi fili kuo pau ke mau fehangahangai mo ia. Ka ʻi heʻemau kau mo e ʻAfiona te mau ikuna e fili. Pea hili ʻemau ikuna mau tokanga ke mau tali ʻa e tāpuaki mei he tuʻi Salema, meia Melekisēteki, koeʻuhi ke fakapapauʻi ai ʻa e kovinānite mo e ʻAfiona. Mau hoko ko hoʻo fānau, fakafou heʻemau tui mo e tali ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻaonga e koloa ʻo e efiafi ni kiate kimautolu kotoa pē. Mau ako ai, fai ai ʻemau moʻui, lalaka e moʻui he tui faka-Kalisitiane, tupulekina ai, māʻoniʻoni e moʻui, ke mau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai kimautolu mo e fekau ʻo e ʻaho ni. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e lava kakato ia ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e fakaafe atu, ko e efiafi Tuʻapulelulu mo e efiafi Sāpate, ʻe hokohoko atu ai ʻetau fononga ʻi he ako Tohi Tapu ʻi he tohi Sēnesi, ʻi he talanoa ko ia ʻo ʻEpalame. ʻOku moutolu ko ia ʻoku ʻikai ke mou maʻu e ako fakamuimui, ʻoku maʻu pē ia ʻi he peesi ko eni ʻoku fai atu ai e laivi, ʻasi pē ai e vitiō ʻo e Sēnesi vahe 12 mo e vahe 13. Ko e ʻaho ni, kuo tau ikuna ʻa e vahe 14 mo e vahe 15 ʻo e tohi Sēnesi. ʻI he Tuʻapulelulu te tau hoko atu leva ʻi he Sēnesi vahe 16 mo e vahe 17. Tau fononga pehē ai pē, ʻo aʻu ko ia ki he Toetuʻu, tau aʻu leva ki he Sēnesi vahe 24 mo e vahe 25. Pea pehē ki he Sāpate Paame, ʻi ai e fakafuofua te tau aʻu leva ki he Sēnesi vahe 22, ki he feilaulauʻi ko ia ʻo ʻAisake. Kae kehe ko e fakahoko atu ia, e hokohoko atu ʻetau ako Tohi Tapu, tauange ke tāpuekina ai pē kimoutolu kotoa pē ʻe he ʻEiki ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke tau fakaʻosi